Witamy Was na nowym kanale, który powstaje na YouTubie, czyli pod tytułem Byfyfy od 7 boleści. Dobra, będziemy nagrywać tam różne rzeczy, czyli na przykład vlogi z naszych spotkań, bo my się za często nie spotykamy. Tak, bo teraz jest rok szkolny i O, dzisiaj i się... jest też moja siostra. Hej, lepiej stąd idźmy, no bo tu jest taki biały pies, a to jest przydziurawione. A, dobra, cicho. Mniejsza o mnie. Teraz na spoko. I przez... Dobra. A tutaj Też nagrywamy różne filmiki fajne. No i będziemy ogólnie nagrywać takie słodkie, śmieszne, fajne filmiki, w których będziemy robić różne challenge i tak dalej. Hejka! Tak, nie zwracamy uwagi na hejt. No, pozdrawiam hejterów. No. Ten filmik to jest pierwszy filmik na tym kanale. Będziemy dodawać... będzie co rok. Nie. Ta, co rok. Jeszcze w wakacje będzie. Kiedy będziemy się spotykać, w wakacje pewnie będzie miliony filmików. No, w wakacje Ale będzie na masa razie, filmów, no, bo no będę to wtedy z jutro Olą. zrobimy, pojutrze. Zobaczymy, kiedy Monita przyjedzie tutaj. Ja to mogę przyjechać w pierwszy dzień wakacji, zależy to od Ciebie. Ja przyjeżdżam chyba w sierpniu. Ja? Dobra. Tak, no i ogólnie będzie super kanał. Mam nadzieję, że będziecie się też subskrybować i nie będzie takiego... Komentować pozytywnie I oczywiście. teraz musicie skomentować, co mamy na następny filmik. No i ogólnie będzie spoko, fajnie. I ten filmik będzie krótki, bo to jest takie przedstawienie. Jesteśmy na dworze, bo w domu mamy za dużo ludziów. Ludziów. Ale mam ładny ten profil, dobra, nieważne. No i będzie super. Mam nadzieję, że będziecie nas subskrybować. I dobra, to tyle. I zapraszamy jeszcze na kanał Oli. Dobra, ale nie mówcie na razie jak. Potem jak będzie już się tak rozwinie, to tak dalej. Dobra, dziękujemy. Też na mój kanał Demoniak. obecnie Monika Grejber. Dobra, dziękujemy za oglądanie i żegnajcie. Cześć. I komentujcie, co ma być w następnym filmiku.